sahabat sekalian di tanah air. Pada kesempatan ini saya akan menunjukkan bagaimana kita membuat sirup untuk menyembuhkan batuk. Sirup ini berfungsi untuk menambah imunisasi tubuh, membersihkan darah, dan juga mengurangi bahan-bahan racun yang disisakan oleh makanan di dalam tubuh kita. Jadi, apa yang kita butuhkan untuk membuat sirup ini? Bahan-bahannya sangat mudah kita temukan, baik di kintal kita kalau kita tanam, juga bisa kita beli di pasar-pasar. Ini adalah bahan-bahan yang kita butuhkan untuk membuat sirup. Bahan yang pertama ini adalah bawang bombay. Atau di tempat kita tidak memiliki bawang bombay, kita bisa menggunakan sekitar 5-6 bawang merah. Selain bawang bombay, juga ada jahe sebesar ini yang sudah dibersihkan, yang sudah dikuliti. Lalu ada 2 bawang putih. Sesudah itu ada limau nipis, 1 buah limau nipis. Kemudian kita juga menyiapkan gula untuk dicampur dengan bahan-bahan ini. Juga harus ada madu untuk dicampur dengan bahan-bahan lainnya. Bagaimana cara kita membuatnya? Ikuti proses yang akan saya tunjukkan. Semua bahan yang perlu saya iris sudah saya iris. Ini bawang bombay, ini bawang putih, dan ini jahe. Lalu limau nipis sudah saya belah, sebentar akan saya campur. Sudah ada gula dan juga sudah ada madu. Sekarang bahan-bahan ini dimasukkan di salah satu kom yang kemudian bisa ditutup rapat. Jadi sesudah dimasukkan semua di sini harus ditutup rapat dan simpan selama 14 jam. Inilah cara untuk menyimpan bahan-bahan itu untuk melakukan percampuran yang tepat. Kita masukkan bawang bombay di sini. Lalu diikuti sedikit bawang putih. Kemudian kita masukkan juga sebagian jahe. Sesudah itu kita lumuri di bagian atas dengan gula pasir. Anda bisa menggunakan gula merah. Kita lumuri lagi sedikit. Lalu kita masukkan lagi bahan-bahan yang sisa. Kita lakukan sedemikian sampai 2-3 kali. Dan masukkan semua bahan, bawang putih, jahe, kemudian ditambah lagi dengan gula, lalu ditutup dengan madu dan perasan limau nipis. Kita masukkan sekarang semuanya, semua bahan, kita masukkan semua. Tidak boleh ada yang tersisa. Kita ratakan semua. Kita tambahkan gula pasir. Tambahkan sedikit gula pasir untuk menutup permukaan campuran ini. Lalu sekarang kita peras limau nipis. Saya hanya menggunakan 1 limau nipis. Sesudah limau nipis, kita masukkan madu asli sebaiknya. Masukkan madu asli sebanyak 2 atau 3 sendok. Kita campur-campur supaya bahannya bisa tercampur secara merata.
Sesudah itu kita tutup kom ini secara rapat dan kita diamkan di tempat yang agak gelap selama 14 sampai 16 jam. Sesudah 14 jam ditutup rapat, sekarang sudah mulai dibuat penirisan. Jadi campuran ini ditiris, itu yang terbuat dari bahan-bahan dasar. Sekarang ditiriskan rapat dan sekarang akan dimasukkan ke dalam botol. Sementara bahan-bahan yang ada di luar ini nanti semuanya akan dibuang, tidak akan dipakai. Yang dipakai hanya cairan yang ada di bawah ini. Nah, sekarang akan dimasukkan di dalam botol kecil. Inilah sirup yang dipakai untuk mengobati batuk, baik batuk kering maupun batuk yang menyisakan lahar yang ada di kerongkongan. Jadi ini diminum menggunakan tutupan ini yang ada, bisa diminum 3-4 kali dalam sehari. Semoga berhasil, dan kalau sudah mendapatkan hasil yang baik bisa subscribe dan memberitahu di mana Anda tinggal dan apa hasilnya dari sirup buatan rumahan ini. Semoga sukses dan semoga kita semua memperoleh kesehatan yang baik.